sisi lain dunia. Nah sahabat, sinkhole adalah lubang pada tanah yang terbentuk tiba-tiba. Lubang tanah ini diakibatkan tekanan terhadap permukaan tanah yang terjadi ketika sebuah lapisan bawah tanah melemah dan tak mampu menopang struktur lapisan di atasnya. Namun fenomena ini sangat random dan bisa terjadi dimanapun. Dan inilah beberapa fenomena sinkhole yang terjadi di perairan di dunia. Dan sebelum nonton videonya sampai habis, jangan lupa untuk like, subscribe, dan share ya. Tekan tombol loncengnya juga biar sobat sekalian tidak ketinggalan informasi menarik dari sisi lain dunia. Sinkhole pantai. Beberapa tahun silam, tanah pesisir tiba-tiba ambles ke dasar laut. Fenomena mengerikan ini terjadi di pantai Rainbow, Queensland, Australia. Mukbang gue. Fenomena ini muncul pada malam hari. Beberapa tenda serta